Sanamkela, Avalanche of Grace. Igama lam ndiwuthenjiwe. Molweni. Sifunda kwincwadi yabaseRoma namhlanje besine ivesi ye-17. Njengokuba kubhaliwe kwathiwa, "Ndikumisile ukuba ube nguyise weentlanga ezininzi phambi koThixo awakholwayo kuye, obadlisa ubomi abafileyo, azibize izinto ezingekhoyo zingezikho." Apha kuthethwa ngotata wethu wokholo, utata uAbraham. Utata uAbraham nguyise weentlanga, watsho uYehova. Wayeyazi uYehova into yoba nyhani namhlanje mna nawe sizawujonga kutata wethu uAbraham ngokholo, sizawomelela xa sifunda ngebali lakhe. Wayeyazile loo nto, amaxhoba ayakhawuleza. Utshilo kuye futhi, wathi njena kuye, "Wena Abraham," Genesis 12 verse 3, wathi, "Wena Abraham, I will curse those who curse you, I will bless those who bless you. Through you all nations will be blessed." So ezi blessings esizifumanayo, sizifumana ngenxa yokholo lwethu esijonge kubani? Utata uAbraham. Utata uAbraham nguye owakholwayo, kwakungelulanga. Namhlanje nathi simthembile nje uMaxhoba ayakhawuleza, simjonga njengomntu ozasiphilisa, simjonga njengomntu ozasikhulula kumakhamandela esikuwo. Namhlanje eli lizwi malikomeleze xa ugula, malikomeleze ma ujongene nezilingo ezininzi, inkxwaleko, imbandezelo. Ujonga kubani? Utata, kuThixo ka-Abraham, uba le wayenzayo kutata uAbraham uzawuyenza nakuwe, ube nokholo, uvuseleleke. Singangakholwa njani kulo Thixo uvusa abantu abafileyo? Ngoba utata uAbraham nomama Sarah babesebedlulile kwi-age yoba nabantwana, kodwa uMaxhoba ayakhawuleza wabenza uba babe nabantwana, wabavuselela, wavuselela imizimba le yabo, baba nabo abantwana, bamfumana uIsake wabo. Nawe uIsake wakho uzamfumana, ungaphelelwa lithemba. Singangakholwa njani kuleyo lo obiza ezo zinto ezingekhoyo zingezikho? Mna nawe, ngoba sihamba ngapha, ngenye ixesha sibamba ngapha nangapha, sizathi hayi, asifuni uxoka, asizuthetha into engekhoyo. Mna uthi hayi, mina ngizuthetha into engekhoyo, ngithi njena ndiphile nendingaphilanga. Ha-a, awuthethi, uthetha ukholo. The just shall live by faith. Ibe utshilo Hebrews 11 verse 6, uyatsho ukuthi it's impossible to please God without faith. Thetha ezo zinto ezingekhoyo zingezikho, ungathi ana ndiphelelwa ngamandla, uconfess into ezinegative, esi sigulo noko sindigqibile, hayi ndiphilile ngongeke ze ndiphile. Thetha uphila, thetha uphila, uphilile, usemandleni. Uthi hayi, ndisemandleni, hayi, ndisemandleni, ndawo uva uMoya oNgcwele ngaphakathi, umvuseleli wam, undinika amandla. Holy Spirit is strengthener. Uthi hayi, ndinamandla, ndisemandleni, ndihamba nazo zonke, ndiyamuva uMaxhoba ayakhawuleza, undijikelezile ngeengelosi, iingelosi andithumelela zona ngalo lonke ixesha. Noba ndiyaphi na, andindedwanga. Ebetshilo wathi akasoze andilahle, soze andishiye. Ungathethi ukufa, ungathethi kwinto engazokunika amandla, engazokuphilisa. Asikwazi ungakholelwa kuye obiza ezo zinto ezingekhoyo zingezikho, zingekho. Nawe noba unamntana, awuzukuthi ukuthi hayi, mna kunene ndimlindile lo mntana. Umbize, uthi nje nam ndiyambulela uyava ngabantwana bam bathathu, uzibanike namagama, uhamba ngokholo. Uthi njena ndiyambulela waze wandipha nendlu, ebengekhe uyawava ndipha abantwana angandiphi indlu. Wandiphanyelwa isentle indlu yam. Uthethani? Uthetha ukholo, uthetha ezo zinto ezingekhoyo zingezikho, ngoba zizawufezeka ngenye imini. Uzawukwenzela umaxhoba ayakhawuleza, abathembele kuye abadaniswa. Ungajongi imeko okuyo uyigqibe uthi nje, "Hayi, ndiyagula kakhulu." Uthi, "I shall not die but live and declare the works of the Lord." Uthi, "Hayi, mna uzondiphilisa umphilisi wam." Noba ukweyiphi ingxaki enkulu, uthi ukhona umthetheleli wam, ukhona umfeli wam, ukhona. I have a divine attorney. Sowusematyaleni, sebekhomba lena nale, wenze lena le, uthi, "Hayi, mna naye kodwa ujaji yam uzandithethelela mina, uzandithethelela mna i-attorney yam negqwetha lam, negqwetha lam Jesu Kristu, ligqwetha lam. Ndizawuphuma nakule this accusation, izawudlula kum ngoba naye ummeli wam enkantolo." Wenzani? Uthetha ezo zinto ezingekhoyo zingezikho, uvuselela abafileyo. Esasimo sakho esifileyo, ubona into ukuthi hayi, apha ayikho themba, apha anathemba nayo yonke le nto, abantwana bam zinto zanto. Ungathi abantwana banto zanto, thetha uphile ebantwaneni, thetha uphile empilweni yakho, thetha uphila, thetha le ofuna uyibona, thetha le entle ofuna uyibona kwindlela yakho yokholo. The just shall live by faith. Nathi ke masihambe kanjalo. God bless you. God loves you.